Tunia hi Pa PK toh toilet kasem hon ahi. Fit tho ina. Hoi sel e. Koi tabang toilet sa nom ahilou le ipi ipi ham fencing, cement lang, cement lampang hi Pa PK kafi number one. Tuni hin neh masanga kakipan hon a. Hichan hi kajo hon ahi. Nala tao. Iti kil. Chi, latrine. Koi tabang latrine sem nom, ahilou le ipi ham, fencing bol nom, mistri work lampang mong mong ahi. Kafi ahi jing e ama hi. Lai hi a floor ding tina ta chu na. Hiche floor ding na. Hiche hi themkhat beh chu i kah kal doh. Hiche. Bathroom toh kigom ding ahi na. Lai hi kisil nom jong le. Bathroom toh latrine kop thei chu. Kop ding ta chu. Kop ding. Hiche kisilna ding a na va sial na. Mun ni man. Tui lut ta lou ding chu. Na. I nup le la. Pai, i la ngai lha le ta chu. Chi kubut jong hi tu thei lou le na. Ni em le em wa na. Che ba. Bol to chang ngai dan chon na. Tuni hi date 31 talo mo. 31 ta chu na tuni. 30 lou ha. 31. Oh, 31. 2025 date 31 tuni. 2025 kum a dinga nikho chaina. Hello, be pase. Chu bo. Tunia kabol hon ahin. Yom, yom lou yong. Jinga pana khu, jinga pana khu 2026. Tujan baro pana 2026 hung hi di tai. Na. Nge hung. Achu ba. Langkhat a gel lunghel jong um in. Lunghel um in. Kum lui. Kai ka se, ka sa aji chu. Nai to khom na. Apatna jong hung hi teitei ding na, Pathen jal in o. Tuni 2025 kum a dinga nikho chaina ahitai, nisa hung lhum bei dei tan, lunghel jong um in. Ga kive tou te o. Lunghel um tho chu na. Lunghel um e. Kum lui lha ni ahitai. Tuni nilhah. Tujan hi. Abangin. Eini hin latrine a ilhah ahitai. Latrine a ilhah ta hi. Ajeh chu. Alou thei. Alou thei lou hita. Ajeh, khat. Tukum a dinga nikho kichai ni. Jan le la kibol thei lou ahi na. Sun kah dinga. Tuni sun 2025. Nikho. Khovah pet. Khovah pet ti ding ahi. Tujan baro i ngah doh diu hin. 31 baro a pat a khu. Kum thah 2026 hung hi dei tan. Nikho, mial chihna ti ding ham. Piang khat dan a chu, vlog themcha kan bol hon ahin. Fans ho koma na sei nom um am? Fans ho koma. Hei ha. Tuni hi. Hei ha. 2026 hung leng lut ding ta ho. Tujan baro a pat a kipan ding ta. Baro a pat a. 26 hi ding ta. Natoh natham a. I bol ban u, i bol jing ding u. Ase lang vang hilou ding. Apha lang a. I kitet tho diu e. Fans ho koma ka. Adi, adi. I ka sponsor thei ve ki sponsor. Tu kum sa kum kit gei a. Ahung lhung ding gei a i ki sponsor diu. Ki jong. Kal ni to ka khen lou. Fans hon jong. I bol bol, i bol, ki sponsor dung, i lhahsam lou ti le ti. Fans ho kom ka sei. Adi, adi. Ai, pi le ama hi mistri hin. Koi tabang natoh, na tham nom. Ipi ham cement work lang. Ijakai hi aman bol thei jeh a chu. Ama advertise toh goma chu themkhat vlog kan bol hon ahin. Tunia dinga ka toh doh jat hon ti di hi. Nasa toh i hat tho hon in na. Yes, khel hi. Chan chu tante.